Helo pawb. Helo. Croeso i gyfarfod y tîm creadigol. Bore da. Bore da, diolch. Sut oedd dy weekend? O, rili da, diolch. Rwy'n da chdi? Dwi'n da, chilled. Cool. So, back to the topic at hand yma. Sut dyn ni'n mynd i gael pobl ifanc i ddod i sesiynau ni? Dwi ddim yn gwybod melon. O, na. Wel, na fi. Dych chi eisiau jyst gofyn y Griff, illa? Ie, rhaid i chyfri aeth. Oce. Griff? Ie. Sut dyn ni'n gael pobl ifanc i ddod i sesiynau, ti'n meddwl? Dwi wedi bod yn meddwl. Oce. Ag, ydych chi gwybod ffrach costas eto? Just bron iawn. Da iawn. Okay, great. So, dwi'n meddwl fe rhaid i ni drio a rhyw fath o barti yn mynd eich. O. A gweld faint sy'n ddod i'r barti? Ie. Mae party syniad neis. Party. Ie. Cool. Dyma pam ti yn just dda yn dy swydd. Exactly. Ie. O, sweet, diolch. Parti amdani. Party. Os bych chi mynd ymlaen rwan i drefnu fo, a na i weld chi fian. Oce, diolch Griff. Diolch. Good talk, Griff. Ta. Oce. Wel, eich chi'n ôl yn yr ganolfan ieuenctid oer. Ia? Ia. Oce, ta. Ta Melon. Ta. Guys, da chi wedi gweld am y party mae'r tîm creadigol yn neud? Oh my god, mae yna party. Awn ni fynd? Heck yeah! Excellent. Off i'r parti. Party. Party. Disgwyl. Come on. Ond o bobl ifanc. Crio. Lle mae bob? Hei, cyrraedd! Diolch am fod. Party. Come on. Come on. Da iawn. Mae donuts wedi mynd da. Donuts. Lle Ai, come on. wyt ti? O, donuts. O, O, na ni. O, mae pawb yma, un grŵp mawr hapus. Hey. Is da. Un star. Is, Good stuff.